Kaya ngaya iyan na kabayo, pag gusto mo iyan padalaganon, makurahaw ka ngayanoy na praise the Lord. Yan, para dumalagan. Kung gusto mo iyan na papunduhon sa pagdalagan, makurahaw kang Amen! Simple baga. Binalo mananggad kang buyer, sinangkayan, tig para ulit-ulit niya so tatara mo na praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Habang tig ulit-ulit niya so tatara mo, sige man ang rikas kan dalagan kan kabayo. Hanggang nalibang siya sa scenery na tigaagihan, nalingawan kan lalaki suword na dapat niyang sabihon tanganing magpundo so dalagan kan kabayo. Hanggang nahiling niya daapo so sa diri niya, iyao na sa may ampas o bangin, nataranta na so lalaki, takuto na siya maray, hanggang biglang luminaog sa iyang isip sa word na, Amen. Kuminurahaw po siyang, Amen! Nagimata si Lola, puminundo so kabayo. Sa sobrang takot, asin kahaditan, kaining lalaki, siyempre, puminundo na so kabayo, dikit na sa ng distansya, mahuhulog na siya sa bangin, nagpasalamat po siya sa Diyos. Sabi niya, ay salamat, praise the Lord. Nadangog naman kang kabayo. Duro diretso siya sa bangin. That is a very good picture of some of us. Abot sana kita sa Amen. Praise the Lord. Pero nagkukulang an sa tuyang pundasyon sa satuyang buhay. Walang matatag na pundasyon, kaya dahil kayan, madali man matinag. So, ngunyan daw na aldaw, sa konteksto po kaining Advento, mantang nagpipreparar kita sa Pasko, tawan ta daw nin, sabihon ta, foundation layers an sa tuya pong buhay. Ano ining mga layers na ini? Pagpamibi, pagbasa kan banal na kasuratan, tagabos na sana kita Facebook, gabos na lang kita Netflix, gabos na lang kita video games, dahil na kitang oras magbasa kan Biblia. Pagsimba, na dahil nagtuturog, iyan mga foundation layers iyan, as in pag-ibonin, daily kindness sa satuya pong kapwa. Let us avoid shortcuts sa satuya pong spiritual life. Yung tipong, okay na yan, pwede na yan, di kita makontento. Pero niya itong tawan ning marhay na pundasyon ang satuyang buhay. Bako pundasyon na yaon sa nasabaypay. Asin magayon man gayon po paghurup-hurupan, ano itong mga uran, asin bagyo, na sinasabat mo ngunyan sa buhay mo? Ano ining mga pagbalo, mga problema, concerns that you have in your life? Place them in front of the Lord. Hagadon ta, na ining bagyong ini malampasan yato sa satuyang buhay, sa tabang asin kusog, kan satuyang kakurangan. Namumutan ko mga tugang, totoo, may bagyo na maabot sa buhay nato. Whether we like it or not, we will all have to face trials, problems, difficulties, crosses in our lives. Pressure sa trabaho, problema sa pamilya, ang kadaklan, arog sa padi, may mga health issues ka na that you need to confront habang nag-iedad. O so mga nag-iedad-edad na digdi, o natatakot na dainang bitis dahil kang diabetes. Yan, di ba? O dakulo na kitang tigiinom na bulong, maintenance. We have all these worries sa satuya pong buhay or financial problems. And sometimes these things would bring us to doubt sa satuyang mahal na Diyos. Pero, kunan buhay tada po, nakatugmad sa paggibo kan kabutan asin plano nin mahal na Diyos, maski simple ining buhay, maski tahimik na buhay, it becomes a house that stands, dai marurumpag. Kaya kung matibay ang pundasyon mo sa satong kagurangan, maski ano pa man na bagyo ang umabot, pirapang Wilma,
ang umabot sa satuyang buhay, day nanggad ini matitinag, asin marurumpag. Pero mayo ko, pero mabangon man giraray. Medyo yuyo po, pero hindi bibigay. So, namumutan ko mga tugang, let us ask for this kind of faith. Lalong-lalo na sa panahon na ininin Adviento. And hagadon taman po ang kusog na ang pagtubod na ini, maisabuhay ta sa paaginin makusog na pundasyon. Tanganing pag-abot kan sa tong kagurangnan, ngunya na Pasko, maninigo kitang mag-welcome asin mag-ako sa iya. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makakamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol, na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan, mapa sa ilo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin binsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles ang sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayli, taydi an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson,
para sa ido asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalahugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. Ang hawak
ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. O Kristo, sa mong kagurangan, magkero ka sa nguyang puso, maghari ka sa nguyang buhay, madya sa Please kneel. Prayer for the sick. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair.
Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansa mong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkabuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 27,552 pesos as in 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa. Nag-abot po sa 1,798 pesos as in 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,248 pesos as in 40 centavos. Siring man ang nakolekta niya to para sa bulan ni Nobyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 8,190 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina ang tada canister, nganing magpuon naman maghulog sa mga ini para sa bulan ni Desyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Sa Desyembre 8, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad nin Inmaculada Concepcion. Ang schedule po nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod, 6:45 a.m., 12:15 noon, as in 5:30 p.m. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atendir nin Advent Recollection sa Desyembre 12 sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Ang satong Recollection Master, iyo po si Reverendo Padre Neil Jose Aranas. Ngunya na aldaw, iyo po ang launching kan Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa, iyo po ang mga PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na hali sa iba-ibang barangay na sakop kan Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Para sa interesadong maging donor ka nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagod 24, sa oras na 4:40 nin pagkaaga. Diin na pong misa sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Sa maawat po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang impormasyon manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana, mga anonymous na tig 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, tulong 200 pesos, Logroño and Batalier Family, 2,000 pesos, devotee 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa inyong kabos na nag-attender kay ni Misa, lalong-lalo na sa mga nag-serve sa tuya pong Misa ngunyan. So, pag-irumdum po itong Misa o Simbang Gabi, pupunan tapet sa 15 hanggang 23. So, Misa Aguinaldo o Sumisang Amay Pagkaaga, mapuon po sa petsa 16 hanggang petsa 24 na aga. So, 4:30 in the morning sa tuya pong misa. So, as in gusto ko kamong i-encourage na this is the second year kan sa tuyang Angels Tree.
So we have identified beneficiaries this year. Naghagad kitang lista sa CDW. Yeah, sa anong apod kayo ni? City Social Welfare. Lalong-lalo na itong mga aki na PWDs. So sinda po ngunyan an sa tuyang magiging beneficiary kang Angels 3. So ang practice pong ini, pinunanta last year, sinda, ining mga identified beneficiaries, they will have their wish list kung ano ang gusto nila ngunyan na Pasko. And kita, ilalaag po inininda digdi sa Christmas tree, ilalaag at chance during the launching. Ilalaag itong mga wish list ninda. And kitang mga nagsisirimba, kung gusto ta duman magkua, hilingon ta kung ano ang sa indang ilinaag sa indang wish. Then, sa pet sa 14, dadarahon ta na digdian sa tuyang mga regalo sa indata by December 20, I suppose. So, i-distribute na po ito sa inda. So, but this time, gari nagtaon na kitang ceiling sa mga wish list. So, takang last year may naghagad na